Кебеулу Хугары Республика Тяги Джиуот Коммунальных Агестуатан Заречный Филиала Уон Бирни Хелеги Салаханун Хачер. Кыстыгы Курсы Гусны Хелектер Гери Мюнулете Балай Дабаран Оттук Сезону Гартерилте Белемнях. Сихили Бихиги Кебеи Тяги Устар Белокпич. Заречный филиал Бусаин 5 миллион сумалах Румюнулетин была на Абдыттан Вилесет Тумбрыгана Толла. Тогда Ипхарчик Рюлюбитюнен, материал Кельбитнен, Мукучутага Балыга Кательна Иттан Ураты Атын Хелектерге, Румюн Эргербиттерилдери Уларыты Сыруга Толла. Оттук сезонын көрсе Эрдебил Бұхытнан газ оператордара аттестацияны астылар. Чакдага улхан үлені кетті бөт, чакдага у мұнилдар емкастырын саңартанын берді бетті. Саңа нұсос олорды бұт, кебейгі сынтыранай, не кәтелінайға саңа нұсостар олордылар. Ванна бұ кебейгі балыға үрді сарайдана хүрлілер. Білейін бұ күннерге бүтіяқтайық. Та қоны тағынан арылаққа үлі барды, бағажаға үлі барды. Технадзор көңіл берді дағаны балаған айын ағыз күн өттен кәтелінайдары ұтты бұтынан барықтыра. Он берес чығылаға дере бары кәтелінайдар сүз бірген ұттылуқта ақтыр. Білген филиал ұлы сүрдінен сүрбі үз кәтелінайдағы. Мантан он ағылға ғағынан төрді мағынан ұттылылар. Үксілергер саңа көтеолылар тәрелдер тұрар боланар ұрқу күрдік үлі ағамнасықа қағылға тере әбәт. Бұйыл самай ұлған үрімен үлеті кебейдаға кен кәтелінайға барды. Тұба август жүрбәдеттен тақсып бұд. Тұақ Барды сағалыйтты. Төді үлі қамнас қамыдығыр әтенге күрдігін үрдінен тыйын хелектергер сылын айы сылағынан хатшылыр объекттар ақсанынары атчаан егер. Этнен сеттерін тәрілттіға үлігіт ұстаттырын сарбыйы бақпыруға тұмны бат. Оны ол дебекке заречный филиал үрі боларын күрдік, күхіңі тұстыр тұмныларға олырор үлелер жәлер біт сылас боларларын тұғығар кығалылар. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде, Кебе әйі.